הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך, מסכת יבמות דף ע"ו. ברוך אתה ה' אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. זאגט די הייליגע משנה דף ע"ו, פצועה דקה. וכרות שפכה, האבן מיר דאך שוין געהאט, טארן דאך נישט חתונה האבן מיט א איד, אסורין לבוא בקהל, אבער זענען מותר חתונה צו האבן מיט א גיורת אדער א משוחררת, א שפחה כנענית וואס מען האט באפרייט, ואינן אסורין אלא מלבוא בקהל. א כרות שפכה א פצועה דקה טארן נאר נישט חתונה האבן מיט א וואס הייסט קהל השם, א גיורת איז אויך א איד, א משוחררת איז אויך א איד, אבער זיי ווערן נישט אנגערופן קהל השם. רש"י זאגט דלא איקריוהו קהל, ווייל שנאמר זאגט די משנה לא יבוא פצועה דקה וכרות שפכה בקהל השם. סאו נאכאמאל וואלווי, וואס האבן מיר געלערנט? איינער וואס איז א פצועה דקה, אדער א כרות שפכה, קען נישט חתונה האבן מיט א אידיש קינד, קען חתונה האבן מיט א גיורת אדער א משוחררת. קומט די גמרא און די גמרא וויל אביסל פארשטיין וואס טוט זיך מיט א כהן. א כהן א כרות שפכה אדער א פצועה דקה. כהן טאר דאך קיינמאל נישט חתונה האבן מיט א גיורת. כהן טאר דאך נישט חתונה האבן מיט א משוחררת. צי זאג איך ווען ער ווערט א פצוע דכא גייט אראפ פון דעם קדושת כהונה און ער ווערט אזוי ווי א ישראל, ער איז א כהן אבער די קדושת הכהן ווערט פארשוועכט און ער מעג יא חתונה האבן מיט א גיורת און משוחררת פונקט ווי א ישראלי. אדער זאג איך ניין? איז בעא מיניה מרב ששת פצוע דכא כהן, מאי בגיורת ומשוחררת, צי זאג איך בקדושתיה קאי אז ער טאר נישט ווייטער אפילו ער איז א מענטש וואס ער טאר נישט חתונה האבן מיט קיין אידיש קינד ווייל ער איז דאך א אסור לבוא בקהל ער איז דאך א פצוע דכא אבער מיט די בעל המכה כהן איז ער איז ער אסור אדער זאג איך או דילמא ניין לאו בקדושתיה קאי ער ווערט אויס קדושת כהן ושרי. מען פרעגט רב ששת וואס איז מיט א כהן וואס איז אסור לבוא בקהל השם צו ער מעג יא גיין חתונה מיט א גיורת אמר להו האט רב ששת זיי געזאגט תניתוה כ'האב פאר ענק א ברייתא וואס דארט קען מען זעהן דעם תירוץ שטייט אין א ברייתא א פצוע דכא א ישראל מותר מעג חתונה האבן מיט א נתינה. רש"י זאגט ביי די ברייטע שורות אונטען, ווייסט וואס די נתינים זענען? דאס זענען די ז' אומות מן הגבעונים. יא, יעצט קענסט די מעשה מיט די גבעונים, און א גאנצע א גאנצע א גאנצע אומה האבן זיך פארשטעלט, זיי האבן מורא געהאט אז מ'גייט זיי אויסהרג'נען, יהושע בן נון, ווען יהושע בן נון האט אריינגעברענגט די אידן אין ארץ ישראל האט ער זיך אויסגעהרג'עט אלע אלע ז' אומות, זענען זיי געקומען זיי האבן זיך פארשטעלט, פון א זיי קומען פון א ווייטע לאנד, און יהושע האט זיי געשוואוירן. אז מען גייט זיי גארנישט טון, און למעשה שפעטער ווען יהושע געוואר געווארן אז זיי האבן אויסגעפאפט האט יהושע נישט געוואלט מאכן קיין חילול השם און צושטערן די שבועה, אבער שפעטער זייערע שפעטער זייערע קינדער זיי הייסן נתינים, אייניקלעך פון די גבעונים, סתם אזוי איז די הלכה אז וואס? א נתינה איז אסורה לבוא בקהל השם, זאגסטו דא א פצוע דכא א ישראל? מעג חתונה האבן מיט א נתינה, ס'איז לכאורה א כהן א פצוע דכא, וואס ער טאר נישט חתונה האבן סתם אזוי מיט א גיורת. נאכאמאל, אז א ישראל וואס ער טאר סתם אזוי נישט חתונה האבן מיט קיין נתינה, אויב איז ער א פצוע דכא לאזט אים חתונה האבן מיט א נתינה, ס'איז לכאורה א כהן וואס טאר נישט חתונה האבן מיט א גיורת, אויב איז ער א פצוע דכא, זאגט רב ששת נאכאמאל, פצוע דכא ישראל מותר בנתינה, ואי סלקא דעתך בקדושתיה קאי אז א פצוע דכא בלייבט בקדושת איז דאך איקרי כאן לא תתחתן בם, ס'שטייט דאך ביי די ז' אומות לא תתחתן בם, פארוואס זאגסטו אז ער מעג איך אלא מאי מוז איך זאגן אז א פצוע דכא ישראל ער ווערט אויס קדושת ישראל מעג ער חתונה האבן מיט א נתינה, די זעלבע זאך א פצוע דכא כהן ווערט אויס קדושת כהן. אמר רבא איך פארשטיי נישט, אטו התם משום קדושה ולאו קדושה הוא? די איסור פון חתונה מיט עובדי כוכבים האט עפעס צו טון מיט קדושה? אדער לאו קדושה? די טעם איז דאך דילמא מוליד בן, אפשר וועט ער האבן א קינד פון די נישואין, ואזיל פליך לעבודה זרה און די קינד וועט גיין דינען עבודה זרה. די איסור פון זיך מתחתן זיין מיט די שבע אומות איז נישט אלס קדושת ישראל. כ'האב פשוט מורא אז די עובד כוכבים וועט אוועקנעמען דעם קינד. און והני מילי ווען איז דאס געזאגט געווארן דווקא בהיותן עובדי כוכבים? דעמאלטס טאר מען זיך נישט מתחתן זיין מיט זיי. אבער כי מגיירי ווען זיי זענען זיך מגייר. מישרי שרי מעג מען זיך מתחתן זיין מיט זיי. מיט דעם אלעם קומען די רבנן און זיי זאגן אז וואס אויף די נתינים אז אפילו נאכן גיורת, אפילו נאכן גיור, אסור להתחתן בהם, דגזרו בהו, ווייל די חכמים האבן גוזר געווען אויף זיי, איז וכי גזרו בהו רבנן ווען האבן די חכמים גוזר געווען דווקא בהנך דבני אולידיה, א ישראל וואס קען האבן א קינד, אבל האי א פצוע דכא דלאו בר אולידיה איז דאך נישט ראוי להוליד, לא גזרו ביה רבנן, קומט אויס קענסט מיר נישט ברענגען א ראיה פון די ברייתא אז וויבאלד א פצוע דכא א ישראל שטייט נישט בקדושה איז א פצוע דכא כהן מעג אויכעט, אפשר א פצוע דכא ישראל האט דאך גארנישט צו טון מיט דעם, דאס איז דאך א עקסטערע זאך נישט אלס קדושה אבער א כהן שטייט יא בקדושת הכהן. משה פארשטייסט ר' משה? אז וואס? פארשטייסט די גמרא? האלטסט מיט? איז קומט רבא, רבא פרעגט אפ רב, דאס פרעגט אפ רבא רב ששת, פרעגט די גמרא אלא מעתה דעמאלטס אויב אזוי אז די אז די חכמים זאגן אז א נתינה טאר נישט חתונה האבן מיט איינער וואס קען האבן קינדער, סאו ממזר, דבר אולידיה, א ממזר קען האבן קינדער, און מיט דעם אלעם, הכי נמי דאסיר, וועסטו מיר וועלן זאגן אז ער טאר טאקע נישט חתונה האבן מיט א נתינה? שטייט דאך בפירוש אין די משנה דארט אין די עשרה יוחסין, ממזרים ונתינים מותרים לבוא זה בזה, סאו עפעס שטימט נישט דא. זאגט רבא ניין, אלא כי גזרו רבנן ווען האבן די חכמים גוזר געווען איסור חיתון אז מ'טאר נישט חתונה האבן מיט נתינים, דווקא בישראלים כשרים וואס זענען ראוי לבוא בקהל, בפסולים א פצוע דכא א ממזר איז לא גזרו רבנן האבן די חכמים נישט גוזר געווען על כל פנים פון די ברייתא אז א פצוע דכא א ישראל קען חתונה האבן מיט א נתינה, קענסטו מיר נישט אויפדרינגען אז א פצוע דכא א כהן קען חתונה האבן מיט א גיורת. דו ביסט דא שלמה? זאג בעסט תורה? מ'האט אנגעפאנגען די משנה אז א ישראל א פצוע דכא קען חתונה האבן נאר מיט די משנה. א ישראל א פצוע דכא טאר דאך נישט חתונה האבן מיט א ישראלית, מעג חתונה האבן מיט וועם דניאל? מיט א גיורת. האט די גמרא געוואלט פארשטיין, מ'פרעגט רב ששת צו א כהן טאר דאך סתם אזוי נישט חתונה האבן מיט א גיורת, אויב איז ער א פצוע דכא, צו ער מעג יא חתונה האבן מיט א גיורת, וואס? פארוואס זאל ער מעגן? ווייל אפשר האט ער פארלוירן קדושת כהונה, ער איז א פצוע דכא. דאס האט די גמרא געפרעגט. האט רב ששת געוויזן לכאורה זעה איך וויבאלד א מ'טאר דאך נישט חתונה האבן מיט די נתינים, מיט דעם אלעם איז דא א ברייתא אז א פצוע דכא א ישראל מעג חתונה האבן מיט נתינים, איז לכאורה א כהן א פצוע דכא מעג חתונה האבן מיט די גיורת, אבער דא רבא האט עס אפגעפרעגט. למעשה הדר אמר רבא רבא ציט צוריק, לאו מילתא היא דאמרי, ניין, ס'איז נישט גערעכט וואס איך האב געזאגט, ווייל בהיותן עובדי כוכבים לית להו חתנות, יא, בכלל נישט תופס קיין קידושין, מה שאין כן שפעטער ווען זיי זענען זיך נתגיירו, אית להו חתנות. קומט אויס די די לאו לא תתחתן בם וואס שטייט וואס שטייט ביי די ביי די ביי די נתין ביי די ז' אומות רעדט מען פון גרים פון גרים ווייל ס'איז נישט שייך קיין יא. אלא מאי אז דו זאגסט מיך אז א ישראל א פצוע דכא מעג יא חתונה האבן מיט זיי. מוז איך זאגן בהכרח אז פצוע דכא נעמט אראפ קדושת ישראל, סאו לכאו' איז רב ששת יא גערעכט אז א כהן וואס א פצוע דכא נעמט ער אראפ פון קדושת כהונה און ער מעג יא חתונה האבן. על כל פנים רבא זאגט אז די לשון לא תתחתן בם קען נישט זיין אויף א גוי, זאגט די גמרא אזוי, מתיב רב יוסף, שטייט דאך ביי שלמה המלך ויתחתן שלמה את פרעה מלך מצרים, זעה איך אז ס'איז יא דא לשון חתנות ווען א איד האט חתונה מיט א גוי, זאגט די גמרא גיורי גיירה, שלמה המלך האט מגייר געווען בת פרעה פאר ער האט חתונה געהאט, נאר וועגן דעם שטייט לשון חתנות. פרעגט די גמרא, מגייר געווען? ס'שטייט דאך אין די ברייתא ולא קיבלו גרים לא בימי דוד ולא בימי שלמה, סאו וויאזוי קען זיין אפילו אז שלמה המלך האט מגייר געווען בת פרעה? אלא מאי? שלמה המלך האט חתונה געהאט ווען זי איז געווען א גוי, ווי זעסטו אז יא ויתחתנו זאגט די גמרא ניין, מידי הוא טעמא פארוואס נעמט מען נישט קיין גרים בימי שלמה ווייל שלחי מלכים, וואס איז שלחי מלכים? כ'האב מורא אז דער גוי מיינט נישט אמת'דיג צו ווערן א איד, ער זעט אז די אידן גייט גוט, אבער בת פרעה האט דאך אויך געהאט שלחי מלכים, סאו זי איז דאך נישט געקומען צו די אידן וועגן שלחי מלכים, ממילא זאגט די גמרא ע"ו עמוד ב', הא לא צריכא ליה, זי די בת פרעה זי האט נישט געדארפט שלחי מלכים, זי על כל פנים, שלמה האט איר מגייר געווען וועגן דעם שטייט ויתחתן בם. נו פרעגט די גמרא אזוי ותיפוק ליה. פון די לשון חתנות, יא? אפילו שלמה המלך האט מגייר געווען בת פרעה, למעשה זי איז דאך מצרית ראשונה היא, יא? פרעה איז דאך פון מצרים, און און די הלכה די תורה זאגט דאך אז דור שלישי, לאמיר זאגן א מצרי איז זיך מגייר, האט קען חתונה האבן נאר מיט א מצרי וואס איז זיך מגייר, און זיי האבן קינדער טארן זיי נאך אלץ נישט חתונה האבן מיט אידן. זיי קענען זיך ווייטער אויסמישן, חתונה האבן צווישן זיך, און עד דור שלישי לא יבא בקהל השם. סאו קומט אויס אויב שלמה המלך האט מגייר געווען בת פרעה, איז דאך אלץ געווען בעסער. און מיט דעם אלעם זאגסטו די לשון ויתחתן, סאו לכאורה זעה איך פון דא אז לשון חתנות זאגט רש"י, אפילו הכי קרי ליה חתנות. וואס? נאכאמאל וואס איז די קשיא? וואס איז די קשיא? די קשיא איז אויף שלמה המלך וואס האט ער געהאט פון איר מגייר זיין? כ'הער נישט? נו? ביי ביי נישואין? אבער וואס די וואס האט רבא געזאגט? רבא האט סך הכל געזאגט אז לשון חתנות גייט נאר אן ווי קידושין זענען תופס. נו ווער זאגט אז קידושין זענען נישט תופס ביי א מצרי? ס'איז א איסור לאו. רבא האט געזאגט אז ביי א גוי איז נישט שייך קיין איסור די ווארט התחתן. פיין וואס וואס פרעגסטו מיך יעצט אפ? ס'דא וואס פרעגן עס, ס'דא וואס זאגן אז די קשיא פון די גמרא איז א אנדערע קשיא בכלל. אזוי ווי ותיפוק ליה זאל עס זיין אסור פאר שלמה אלס מצרית ראשונה, וואס האט ער געהאט פון מגייר זיין? וכי תימא וועסטו מיר וועלן זאגן הנך אזלא לעלמא און והני אחריני נינהו, איי וועסטו מיר וועלן זאגן אז בעצם שוין נישט דא קיין מצרית ראשונות, אלע פון מצרים זאגט רש"י מתו וטבעו בימי פרעה, יא? און די אלע וואס וואוינען היינט אין מצרים, דאס זענען אחריני נינהו, דאס זענען פון אנדערע פעלקער, אבער והתניא אונז האבן א בפירוש'ע ברייתא, אמר רבי יהודה, מנימין גר מצרי היה לי חבר מתלמידי רבי עקיבא, ער האט געזאגט אני מצרי ראשון, ער איז געווען א גר, יא א גר מצרי, און ער האט חתונה געהאט צו א מצרית ראשונה, און זיי האבן געהאט א קינד, האט ער געזאגט אזוי, איך גיי חתונה מאכן מיין זון צו א מצרית שניה, צו איינער וואס האט זיך מגייר געווען און זיי האבן געהאט א טאכטער, און די טאכטער האט זיך, און די טאכטער איז א דור שניה, און יעצט זאלן זיי חתונה האבן כדי שיהיה בן בני ראוי לבוא בקהל, זעה איך פון דא פון די מימרא פון מנימין, זעה איך פון דא אז די מצריים די תושבי מצרים אין די צייטן פון די תנאים זענען נאך געווען געהעריגע געהעריגע תושבי מצרים, דור זיי זענען געווען נישט אחריני נינהו. דאס איז געווען צייטן פון די תנאים, נאך זיכער פריער ביי די צייטן פון שלמה, אמר רב פפא אנן משלמה ליקו וניתיב, אונז וועמיר גיין דא פרעגן קשיות פון שלמה המלך, אונז וועמיר ווערן געשלאגן פון שלמה המלך, שלמה לא נשא מידי, שלמה האט בכלל נישט חתונה געהאט מיט בת פרעה, פששש, זאגט רש"י, שלמה האט בכלל נישט חתונה געהאט אלא לזנות היה מכוון. בכלל נישט געווען לשם אישות, ווייל עס שטייט מן הגוים אשר אמר ה' אל בני ישראל, לא תבואו בהם והם לא יבואו בכם, אכן שמא יטו את לבבכם אחרי אלהיהם בהם דבק שלמה לאהבה, לאהבה אבער נישט פאר אישות. פרעגט די גמרא דעמאלטס אויב אזוי וואס שטייט דאך ויתחתן? ענטפערט די גמרא מתוך אהבה יתירה שאהבה מעלה עליו הכתוב כאילו נתחתן בה. איז לאמיר צוריק גיין צו די גמרא, וואס האט מען געהאט אויבן, א פצוע דכא מעג חתונה האבן מיט א נתינה, אמר ליה רבינא לרב אשי והא אנן תנן אונז האבן מיר דאך געלערנט אין די משנה פצוע דכא כריש הופכה מותרת בגיורת ומשוחררת, איז דאך משמע דווקא מיט א גיורת אדער מיט א משוחררת, דאס טייטש אבער א נתינה איז אסור, אמר ליה ולטעמיך לויט דיר אימא סיפא, וואס שטייט אין די סיפא, און ואינן אסורין אלא מלבוא בקהל. הייסט מינוט נתינה מעגן זיי יא? אלא מאי אז דו האסט א משנה וואס מ'קען קוועטשן אזוי און מ'קען קוועטשן אזוי, איז קוועטשט מען נישט גארנישט קיין דיוקים, אלא מהא ליכא למשמע מינה. מ'הייבט אן א פרישע משנה פרוביר מיטצוהאלטן, דף ע"ו. נחמן נתן איז נישט דא? וואו איז ער? כ'הער נישט. גיי אינדרויסן קוקן וואו ער איז. ווי ווי שטעלט מען זיך אפ נאכדעם? דף ע"ז כתנאי? זאגט די הייליגע משנה, מיין זון איז אינדרויסן? נחמן נתן? זאגט די הייליגע משנה, עמוני ומואבי, ווי איז ער? ווי? עמוני ומואבי, הייסט עמוני מואבי וואלווי. א גר, א גוי, א גוי קוקט נישט שטייט אין משניות, א גר וואס קומט פון עמון, האט חי לייבוש שוין געזאגט ברכת התורה? און נעם א גמרא, א שיינע גמרא פון דוד המלך, מורא'דיגע גמרא, עמוני ומואבי אסורים, דף ע"ו עמוד ב', עמוני ומואבי, איינער הערט מיך אויס? א גר וואס קומט פון עמון אדער פון מואב, אסורים, און ואיסורן איסור עולם, נישט נאר דער גר, דער גר האט חתונה געהאט מיט א גיורת פון עמון, און זיי האבן קינדער, און נאכדעם דא נאך א משפחה, און זיי זענען זיך משדך, א גר פון עמון און מואב קען נישט, אבל נקבותיהם, די טעכטער פון עמון און מואב, מותרות ביד. האסט א פרוי וואס קומט פון עמון און מואב, רות המואביה. וואס טוט זיך א גר וואס קומט פון מצרים אדער פון אדום, א מצרי אדער אדומי? אינן אסורין אלא עד ג' דורות. אבער דאס גייט אחד זכרים. וואו ביסטו? קום הער! וואו ביסטו? וואס איז געשען מיט דיר? פלעגסטו אנקומען דא אין ישיבה פלעגסטו לערנען. נעם א גמרא קום לערן דעם דף. איז נאכאמאל. א זכר פון א גר עמון און מואב, וואלווי, איסור עולם. א נקבה פון עמון און מואב, מיד. מצרים און אדום, ביידע ביז ג' דורות. ר' שמעון מתיר את הנקבות מיד. ר' שמעון, גייט איך יעצט איז דאך ל"ג בעומר. די דפים גייט זיין קומענדיגע וואך, איך לערן עס פאר פאראויס ווייל מיטן אייבערשטנ'ס הילף וויל איך זיין ל"ג בעומר אין מירון. אבער דאס איז דאך ממש ר' שמעון. ר' שמעון זאגט א נקבה א גיורת פון מצרים און פון אדום איז אויך מותר מיד. און ר' שמעון האט א קל וחומר. מה דאך א פלאץ במקום שאסר את הזכרים איסור עולם. וואס זאגט ברכת התורה? ווען האסטו געזאגט ברכת התורה? דף ע"ו עמוד ב'. פלעגסט האבן א חיות אמאל אין דף. זעץ זיך אראפ הערן דעם דף. מה דאך א גר וואס קומט. מה דאך א גר וואס קומט פון עמון און מואב זאגסטו אז וואס? איסורן איסור עולם. זאגסטו התיר את הנקבות מיד איז א פלאץ וואס א גר איז נאר אסור ביז דריי דורות במקום שלא אסר את הזכרים אלא עד ג' דורות, א מצרי אדער אדומי איז נאר אסור ביז וויפיל? ביז דריי דורות. קוק אריין אין די משנה, אינו דין שנתיר את הנקבות מיד. אמרו לו האבן די חכמים געזאגט פאר די הייליגע רבי שמעון, קוק הער, אם הלכה, אויב האסטו אזוי מקבל געווען פון דיינע רעבעס, נקבל, נעם מיר עס אן. אבער ואם לדין, אז דו מאכסט א קל וחומר, איז יש תשובה, אונז קען מיר אפפרעגן דעם קל וחומר. צו זען דף ע"ז. האט רבי שמעון געזאגט לא, כי הלכה אני אומר. לא כן, הלכה אני אומר. זאגט רש"י, אפילו אני דן מעצמי, אין לכם תשובה. ומכל מקום הלכה אני אומר, איך זאג איך האב אזוי מקבל געווען. לאמיר אריינקוקן אביסל אין די גאנצע סוגיא. קומט זייער א שיינע גמרא פון דוד המלך ווי מ'האט אים געוואלט פסל'ענען, די סנהדרין האט געוואלט זאגן אז דוד המלך איז נישט קיין כשר'ע איד, ווייל ער שטאמט דאך פון א מואביה. מנא הני מילי, פון ווי ווייס איך אז א גיורת א עמונית א מואביה? אמר רבי יוחנן ווייל שטייט א פסוק אין שמואל, וכראות שאול את דוד, ווען שאול המלך האט געזען דוד קומען. יוצא לקראת הפלישתי, יעצט געדענקסט די מעשה פון נ"ך? ס'איז געווען גוליית הפלישתי האט געזאגט פאר די אידן, וואס דארף מען זיך קריגן די אראבער מיט די אידן יעדן טאג? שטעלטס ארויס א איד זאל זיך קומען קריגן מיט מיר, אויב איך וועל געווינען וועלן אלע אידן זיין אונטערטעניג אונטער די פלישתים, און אויב די פלישתי האט געווינען, די אראבער האט געווינען. יעדער האט מורא געהאט, ביז דוד המלך איז געקומען א יונגע בחור'ל, וואס איז דא מורא צו האבן? און ער, און שאול המלך, איז געקומען זאגן פאר שאול המלך אז דער קליינער דוד זאגט, וכראות שאול את דוד יוצא לקראת הפלישתי, האט דוד, האט שאול געפרעגט אבנר, די גענעראל, שר הצבא, בן מי זה הנער אבנר? ווער איז דער? ויאמר אבנר חי נפשך המלך אם ידעתי, איך שווער אז איך ווייס נישט. פרעגט די גמרא וואס הייסט? שאול פרעגט אבנר ווער דער יונגל איז? והוא לא ידע ליה? ס'שטייט דאך ויאהבהו מאוד, שאול האט זייער ליב געהאט דוד, א פסוק פארדעם, א קאפיטל פארדעם, ויהי לו נושא כלים. ער פלעגט קומען שפילן פאר שאול המלך מיט די פידל. אלא מוז זיין, וואס הייסט ער פרעגט אבנר ווער בן מי זה הנער? ווער איז זיין טאטע לכאורה? אלא אהבוהו קא משאיל, יא? נחמן. פרעגט די גמרא והא אביו לא ידע ליה? שאול המלך האט נישט געוואוסט ווער דוד'ס טאטע איז, ער האט נישט געקענט בן ישי, שטייט דאך אין פסוק והאיש איז געווען א מענטש בימי שאול, אין די טעג פון שאול המלך זקן בא באנשים, וואס טייטש בא באנשים? האט רב מסביר געווען די פסוק, אדער איז דא וואס זאגן רבי אבא האט עס מסביר געווען, אז די והאיש דאס איז ישי אבי דוד, וואס טייטש בא באנשים שנכנס באוכלוסא ויצא באוכלוסא, רשי זאגט ער איז געווען א גענעראל אויף 600,000 סאלדאטן, שר על סמך ריבוא. און ווען ער איז געגאנגען האט ער אלץ געהאט מענטשן ארום זיך, ער איז געגאנגען מיט א עולם, סאו ווילסטו מיר זאגן אז שאול המלך פרעגט זיין גענעראל ווער ווער דוד איז? קען נישט זיין ווייל ער קען דוד, ווער זיין טאטע איז קען ער אויך. נאר וואס דען, הכי קאמר, זיל שאל ווער מיר געוואר בן מי זה הנער, פון וועם שטאמט דוד, אי מפרץ אי מזרח. יא, ווען יהודה האט געוואוינט מיט תמר איז געבוירן געווארן א צווילינג. וויאזוי געהייסן די צווילינג? פרץ און זרח. און פון דעם פון דעם קומט דאך דוד המלך. סאו שאול האט געזען ווי דוד המלך איז אזוי מצליח, האט ער געפרעגט די גענעראל, ווער מיר געוואר בן מי זה הנער פון צו ער שטאמט פון פרץ אדער פון זרח? ווייל אי מפרץ אתי מסתם וועט ער ווערן א קעניג, מלכא הוי גייט ער ווערן א קעניג, ווייל פרץ גייט ארויף אויף מלכות, ווייל מלך פורץ לעשות דרך, ווייסט פון די הלכה? אז ווען א מענטש וואקט און ער קומט אן צו איינעמס פעלד, קענסט נישט אריינוואקן יענעמס פעלד, דארפסט ארום גיין די גאנצע האשקי, די גאנצע זאך. א קעניג דארף גארנישט גיין אין ערגעץ, מלך פורץ גדר, א מלך וואקט גראד, אלץ עפענט מען, מען ווארפט אראפ פאר אים, מען עפענט אויף געיטס, מען עפענט אויף באריקאדעס, סאו דאס איז פרץ, אויפרייסן, ואין ממחין בידו, אי מזרח אתי, האב איך נישט מורא, חשיבא בעלמא הוא, עט ער פלעין זיין א חשובע. איז מאי טעמא אמר ליה שאל עליה, פארוואס האט טאקע שאול המלך געבעטן די גענעראל אבנר זאל זיך זאל זיך אינטערעסירן אויף דוד, ווייל שטייט וילבש שאול את דוד מדיו, ער האט אנגעטון זיינע קליידער פאר דוד, זיינע בגדי מלחמה, און פון די לשון מדיו איז משמע אז ס'איז געווען כמידתו, פלא'דיגע מעשה, ווייל ביי שאול שטייט דאך משכמו ומעלה גבוה מכל העם, ווען מ'האט צוזאמגענומען גאנץ כלל ישראל, האט זיך איינער ארויסגעשטעקט, שאול המלך, ס'טייטש ער איז געווען העכער פון אלע אידן, געווען א גרויסער מענטש, בפשטות, דאס איז פשטות, אבער אויך ער איז געווען העכער אין צדקות פון, און דוד המלך איז געווען א קליין יונגעלע, סאו ער טוט אן, שאול המלך האט אנגעטון זיינע קליידער פאר דוד המלך און ס'האט אים געפיט, ס'איז געווארן כמידתו, דאס איז געווען עפעס א נס אויפן פלאץ, ווי קען זיין מען טוט אן א בעקיטשע פון איינעם וואס איז א זעקס פיסיגער, טוט עס אן פאר א פיר פיסיגער און ס'שטייט אים גוט, האט דוד המלך גלייך געזען, ווער מיר געוואר. רופט זיך אן דארט איז געווען א מענטש דואג האדומי, געווען א גרויסער תלמיד חכם, און געווען א יועץ, אבער צום סוף נעבעך איז ער איינער פון די וואס ווערן אויסגערעכנט אין חזל וואס האט נישט קיין בן עולם הבא, ווייל ער האט אויסגעהארגעט די גאנצע גאנצע פרשה דארט. איז דואג האדומי רופט זיך אן פאר פאר שאול, פארוואס ווילסטו וויסן צו ער שטאמט פון פרץ צו פון זרח? קודם פרעג צו בכלל ער איז א עד שאתה משאיל עליו אם הגון הוא למלכות אם לאו, שאל עליו אם ראוי לבא בקהל אם לאו. ווער זאגט דוד מעג חתונה האבן? ווער זאגט ער מעג, ער שטאמט דאך פון א, ער שטאמט דאך פון, נישט פון אדום, פון מואב, רות המואב, מאי טעמא ווייל דקאתי ער שטאמט דאך מרות המואביה, יעצט קומט דאך שבועות די הייליגע יום טוב שבועות מ'גייט ליינען רות, די גאנצע פרשה, רות האט זיך מגייר געווען, אמר ליה אבנר רופט זיך אן אבנר. ס'שטייט דאך אין די תורה לא יבוא עמוני, בלשון זכר, ולא עמונית, שטייט לא יבוא מואבי, דרש'נט מען דווקא א זכר, ולא מואבית. האט דואג צוריק געפרעגט אלא מעתה וועסטו מיר זאגן לא יבוא ממזר בקהל השם איז דווקא א ממזר טאר נישט חתונה האבן א זכר, און א ממזרת מעג חתונה האבן איז דאך קלאר אז א ממזרת אויך נישט. האט אבנר געענטפערט, ממזר כתיב, ממזר איז נוטריקון מום זר. טייטש ווער ס'האט א מום פון זרות, ווער ס'איז געבוירן געווארן פון אזא סארט רחמנא לצלן, איז סיי א זכר סיי א נקבה טאר נישט. אבער בדרך כלל ווי ס'שטייט אין די תורה א לשון זכר, איז עס טאקע ממעט לשון נקבה. קומט אויס, ענטפערט אבנר, אז דוד המלך מעג יא חתונה האבן מיט א איד, ער איז יא ראוי לבוא בקהל. פרעגט צוריק דואג, סאו ווען ס'שטייט אין די תורה מצרי, שטייט אין די תורה. עסטו מיר זאגן ולא מצרית? יא אבער די פרשה א מצרי טאר נישט א מצרי פאר די ערשטע דריי דורות טאר זיך נישט אויסמישן, עסטו מיר זאגן ולא מצרית? אונז ווייסן מיר דאך קלאר אז א מצרית איז אויכעט אסור. זאגט ער זאגט אבנר שאני הכא דא איז אנדערש ווייל. דמפרש טעמא דקרא, דאס די די ביי עמון און מואב, ביי עמון און מואב שטייט דאך א טעם, על דבר אשר לא קדמו אתכם בלחם ובמים, נו, נקבות פירן זיך נישט ארויסצוגיין ברענגען לחם און מים, דרכו של איש לקדם, די סדר איז א מאן. גייט ארויס נעמען געסט, ולא דרכה של אישה לקדם, א פרוי גייט נישט ארויס צו געסט, סאו ווען די תורה אסר'ט, ווען די תורה אסר'ט עמון און מואב, על דבר אשר לא קדמו אתכם בלחם ובמים, סאו וועם מיינט עס? וואלווי? די מענער. מה שאין כן ביי די מצרי שטייט דאך נישט קיין טעם. זאגט דער דואג, בקיצור ס'איז געווען א גאנצע געטענה'ריי דארט צווישן די גדולי ישראל צו דוד המלך מעג חתונה האבן. דו האלטסט נישט מיט? התנא דואג היה להם לקדם, ס'איז נישט אמת, די פרויען וואלטן אויך געדארפט ארויסגיין, היה להם לקדם, האנשים לקראת אנשים, און די נשים לקראת נשים. בקיצור דואג האט נאר געוואלט אויסשליסן דוד המלך, אז דוד המלך קען נישט חתונה האבן. אישתיק. אבנר האט נישט געוואוסט וואס צו ענטפערן. כ'מיין ער איז געבליבן שטיל. מיד שטייט א פסוק ויאמר המלך שאל אתה בן מי זה האלם. דער מלך זאגט, קודם זאגט ער שאל, קודם זאגט ער שאל בן מי זה, און יעצט שאל אתה בן מי זה האלם. טייטש פריער האב איך דיך געפרעגט, פרעג מיר צו ער קומט פון פרץ און זרח, צו ער צו ער איז ראוי למלכות, יעצט וויל ער טאקע וויסן צו ער איז ראוי, און די גמרא קוקט אריין אין די פסוק דא, קודם זאגסטו התם קרי ליה רופט ער שאול האט גערופן דוד נער, און דא רופט ער אים קרי ליה אלם, פארוואס האט ער געטוישט די לשון? אלם איז אויך א לשון פון יונגע מענטשן. הכי קאמר ליה, שאול זאגט פאר אבנר, הלכה נתעלמה ממך, א לשון פון אלם. צא שאל בבית מדרש, גיי צו די סנהדרין. איז אבנר געגאנגען אין בית מדרש און ער און ער פרעגט צו דוד המלך מעג חתונה האבן, האבן די חכמים געזאגט עמוני ולא, שטייט אין די תורה עמוני טאר נישט חתונה האבן, עמוני אסור לבוא בקהל ולא עמונית, מואבי איז אסור בקהל ולא מואבית, דף ע"ז. בקיצור, אקשי ליה דואג כל הני קושייתא, דואג איז אויך מיטגעגאנגען דארט, ער האט נאר געוואלט, ער האט נאר געוואלט פסל'ענען דוד, און למעשה אישתיקו, די חכמים זענען געבליבן שטיל, בעו לאכרוזי עליה, מ'האט געוואלט ארויסגעבן א פסק, א קול קורא, אז דוד המלך טאר נישט חתונה האבן. דו הערסט וואס דא גייט פאר? מיד! פלוצלינג! די גמרא גייט פארציילן וואס איז געשען פלוצלינג. די גמרא הייבט אן קודם מיט א סתירה, ס'איז דא א סתירה פון צוויי פסוקים. איינמאל שטייט עמשא בן איש, ס'איז געווען עמשא בן איש ושמו יתרא, דא רעדט מען דא פון יתר הישראלי אשר בא וואס האט חתונה געהאט מיט אביגיל בת נחש. א צווייטע פסוק שטייט אביגיל האט געבוירן יתר הישמעאלי. סאו בקיצור נאכאמאל, די צוויי פסוקים רעדן דא פון יתר, די טאטע פון עמשא, פארוואס די צווייטע פסוק זאגט יתר הישמעאלי איז געווען א אראבער? אמר רבא מלמד, ווען ס'איז געווען די גאנצע זיצונג אין די מושב בית דין, ס'איז געווען א מושב בית דין, מיט דואג מיט אבנר, און מ'וואלט ארויסגעגעבן א פסק דין אז דוד איז פסול, האט ער זיך דער האט זיך יתר געגעבן א שטעל אויף, האט זיך אנגעטון מיט א שווערד, מלמד שחגר חרבו כישמעאל, ער האט גענומען א שווערד א מעסער אזוי ווי א אראבער קומט מיט א מעסער. און ער האט געזאגט כל מי שאינו שומע הלכה זו, ווער ס'וויל נישט אננעמען די הלכה וואס איך האב מקבל געווען פון מיינע רעבעס, ידקר בחרב, וועל איך הרג'נען מיט א שווערד. כך מקובלני מבית דינו של שמואל הרמתי, איך האב מקובל פון שמואל הנביא, עמוני ולא עמונית, מואבי ולא מואבית. נישט אז מ'האט מורא געהאט פון אים ווייל ער גייט הרג'נען מענטשן, ער האט עס געזאגט אזא שטארקייט הלכה אז ער האט אזוי מקבל געווען, נישט חס ושלום אז מ'האט געמאכט אזוי עס קומט א שטארקע מענטש און מ'האט מורא געהאט פון א טעראר אטאקע. ער, יתר הישמעאלי, ער האט געזאגט איך האב עס מקובל אזוי. פרעגט די גמרא מי מהימן? יעצט האסטו מקובל נאך א מעשה שהיה? די כלל איז דאך ואמר רב אבא אמר רב כל תלמיד חכם שמורה הלכה. לאמיר זאגן ער זאגט פאר א חבר וואס יענער האט נישט גע. איך קום דיר איך קום דיר זאגן א זאך וואס איך האב מקבל געווען וואס דו האסט נאכנישט געוואוסט, איז די הלכה אזוי. אם קודם מעשה אמרה, איז כל תלמיד חכם שמורה הלכה ובא, ער קומט עס זאגן בשם זיין רבי, אויב איז עס אם קודם מעשה אמרה שומעין לו, זאגט רש"י, די ערשטע רש"י, אויב אם קודם מעשה שבאת הוראה לידו אמרה ושנאה לתלמידיו בבית המדרש בשם רבו שומעין לו בשעת הוראה. ואם לאו, אין שומעין לו שמא מחמת מעשה הבא לידו אמרה, קוק. וואלט ער אריינגעקומען אין בית מדרש זאגן הלכה עמוני ולא עמונית, מואבי ולא מואבית. און שפעטער ווערט עפעס א שאלה פון איינער קומט פרעגן א שאלה נעמט מען עס אן. אבער איינמאל די מעשה קאכט זיך שוין און יעצט קומסטו זאגן איך האב אזוי מקבל געווען, אפשר קומסטו מאכן יעצט א מעשה ווייל דו ווילסט יעצט מחפה זיין אויף די מעשה. זאגט די גמרא שאני הכא דאס דא האב איך נישט מורא ווייל שמואל ובית דינו קיים, מען קען דאך עס גיין מברר זיין מען קען גיין צו שמואל'ס בית דין. זייער שיין. סאו וואס איז געבליבן? אז דוד המלך האט מען האט מען יא אנגענומען און געווארן דוד המלך, אבער די שאלה איז נאר, אבער ער האט דאך געפרעגט א גוטע קשיא דואג. סאו ווען ער האט אים געפרעגט וועגן מצרי, מצרי ולא מצרית, פארוואס ביי מצרי זאגסטו מצרי, פארוואס ווען שטייט אז מען טאר נישט א מצרי לא יבוא, זאגסטו אויכעט מצרית, זאגסטו ווייל ס'דא א חילוק, ווייל דא שטייט א טעם על דבר אשר לא קדמו אתכם בלחם ובמים. פרעגט ער אים נו פארוואס זענען די פרויען נישט געגאנגען קעגן די פרויען, מענער קעגן די מענער, פרויען, איז פרעגט די גמרא מכל מקום קשיא, איז הכא דא אין בבל תרגמא, ענטפער מיר ווייל ס'שטייט א פסוק אין תהלים כל כבודה בת מלך פנימה, די שענסטע זאך פאר א פרוי איז צו זיין אינדערהיים. אה, סאו קומט אויס די אידישע טעכטער זענען בכלל נישט מיטגעקומען ממילא האבן די פרויען פון עמון און מואב נישט געדארפט ארויסגיין צו זיי, זיי זענען אלץ געבליבן אין די געצעלט, א אידיש פרוי קומט אינדערהיים, אין ארץ ישראל זאגט מען אדער רבי יצחק זאגט, שטייט ויאמרו אליו די מלאכים פרעגן אברהם איה שרה אשתך, ווי איז שרה? יא ויאמר הנה באוהל, האט אברהם געענטפערט אין דרך אשה לצאת מביתה, זאגט רש"י, א פרוי דרייט זיך נישט אויפן גאס, א פרוי זיצט אינדערהיים. על כל פנים, איז וועגן דעם איז מצרי און אויכעט מצרית, אבער ווען עס קומט צו עמון און מואב איז עמוני ולא מואב, עמונית מואבי ולא מואבית, איז רות המואביה קען זיך יא אויסמישן, יא געמעגט חתונה האבן, האמער דא א כשר'ע דוד המלך, און מוהרא"ש פלעגט אלץ נאכזאגן, אינטערעסאנטע מדרש, אז. פלא'דיגע מדרש. פלא'דיגע מדרש. ס'דא א פסוק אין קאפיטל פ"ט אין תהלים. הוא יקראני אבי אתה. בשעת די סנהדרין האבן זיך צוזאמגעזעצט צו דוד המלך איז מותר לבוא בקהל צו נישט, איז ארויס א בת קול פון אונטער זייער בענקל, אזוי פלעגט זיך מוהרא"ש אראפבייגן און ווייזן, פון אונטער די סנהדרין'ס בענקל האבן זיי פלוצלינג אלע געהערט א בת קול, הוא יקראני אבי אתה, עטס זיצטס און מ'וויל אים פסק'נען צו ער איז יא מותר צו נישט, ער ער רופט מיך טאטע, ער רעדט צו מיך, ער שרייט טאטע. איז אלע אלע שטיל געבליבן. אסאך מאל ווייסט דו אז א חשוב'ע מענטש, נישט קיין חשוב'ע מענטש, אבער דא האסטו איינער רעדט ער רעדט צום אייבערשטן, מ'קען זיך נישט פארשטעלן א מענטש, א מענטש זאגט אייבערשטער, טאטע, ס'נישט אפילו מ'וויל אים דן זיין, מ'וויל אים זאגן דו טויגסט נישט, דו ביסט נישט, הוא יקראני אבי אתה, ער שרייט טאטע. אוי טאטע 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 איך וויל זיין אוי איך וויל זיין אן ערליכע איד. קענסטו זינגען טאטע מרדכי לייב? אז מען שטייט יעצט אין אזא הייליגע טעג פון ל"ג בעומר און מען גרייט זיך יעצט צום הייליגן יום טוב שבועות. איך לערן נישט, איך לערן אויס פאראויס, און ס'איז דא מענטשן וואס הערן עס אויס נאכדעם, און דארף איך מיך אריינלייגן יעצט אין זייער מצב ווען זיי גייען עס אויסהערן א וואך ארום, און דעמאלטס גייט זיין אזא ווייב פון לג בעומר, אה, מען שטייט יעצט אין די הייליגע טעג פון ר' שמעון, וויל איך מעורר זיין אלע אלע תלמידים, הייבטס ענק אן א שיעור אין תיקונים, מאכטס ענק א שיעור אין תיקוני זוהר. דא א פסוק אין שיר השירים, הא? אל יחסר, אל יחסר המזג, שיר השירים נו. שיר השירים האסטו? אל יחסר המזג. קאפיטל ו', פסוק ג', שור הרך אגן הצר אל יחסר המזג, ברענגט מוהרא"ש פון צדיקים אז דא מרומז אז יעדן צופרי פארן דאווענען אל יחסר א מענטש זאל נישט פארפעלן פון די לימודים פון המזג, מזג איז משניות זוהר גמרא. מענטשן לערנען אביסל צופרי אביסל משניות אביסל זוהר אביסל גמרא, בפרט תיקונים. אין די וועלט איז עפעס אנגענומען אז מען לערנט תיקוני זוהר אלול. אבער ביים רבי'ן איז תיקוני זוהר א לימוד יעדן טאג. יעדן טאג. קענסט די פופצן שיעורים? וואס די פופצן שיעורים? מקרא, מקרא, נ"ך, משנה, גמרא איז בבלי ירושלמי און ברייתות תוספתא, נאכדעם הלכה, רמב"ם טור שלחן ערוך, ווייטער, מדרש רבה מדרש תנחומא, זוהר הקדוש און תיקונים, די צוויי שיעורים, זוהר הקדוש, מענטשן מישן אויס, זוהר הקדוש, נאכדעם די תיקוני זוהר, ס'איז צוויי שיעורים, ס'איז צוויי זאכן. תיקוני זוהר. האסט א שיעור וואלווי אין תיקונים? הא? מאך זיך א שיעור. וואס דען? אז מען לערנט זוהר דארף מען גיין, גייט מען יא אין מקווה. דארף גיין יעדן טאג אין מקווה. קען נישט אנהייבן דעם טאג אן מקווה. אבער איך האב נישט קיין מקווה זיך יעצט ליינען צייטונגען. ס'דא מענטשן וואס ליינען צייטונגען וועגן דעם, האט נישט קיין מקווה. האט נישט קיין מקווה ליינט ער צייטונגען. לערן אבער תיקוני זוהר צו זען צו גיין אין מקווה. דער אייבערשטער העלפן בזכות התנא אלקי רבי שמעון בר יוחאי זאל מען זוכה זיין צו אלע גוטע אלע ישועות. מוהרא"ש שרייבט ווי א מענטש איז אין די וועלט קען ער זיך מקשר זיין מיט רבי שמעון. מ'נעמט אביסל זוהר, מ'לערנט זוהר, מ'בעט זיך אויס ביי רבי שמעון. זיך מקבל זיין עפעס א גוטע קבלה לכבוד ל"ג בעומר. אז רבי שמעון רעדט אזוי סאך פון די בארד, איך גיי נישט, איך גיי נישט, איך גיי נישט שניידן מיין בארד. דאס גייט זיין מיין קבלה פאר ל"ג בעומר. גאנץ רבי שמעון איז די בארד, די בארד, איך גיי נישט, איך גיי נישט שעיוון מיין בארד. די פרויען, זיך אכטונג געבן אויף די קאפ. רבי שמעון זאגט אז מען זעט ארויס האר פון א פרוי. געפערליך געפערליך, די קינדער פאלן, די שדים קומען, די פרנסה פארלירט מען. איך עס מקבל זיין, לכבוד ל"ג בעומר. און איך גיי נישט אנרירן מיין בארד. הפצה זאגט רבי שמעון. תא חזי מאן דאחיד בידא דחייביא. קום און זע די גרויסקייט פון א מענטש וואס כאפט אן א הענט וואס איז א, ער כאפט אן א רשע, ער שלעפט אים ארויס פון ווי, ער געבט אים א ספר א קונטרס. דניאל גייסט אביסל הפצה? יא? אייבערשטער העלפן.